Wielce z głębi serca. Niech będą dla Państwa przesłaniem dzisiejsze uroczystości i jednocześnie życzeniami skierowanymi do wszystkich dziś obecnych, by mimo zmiennej prozy życia umieć zachować w sobie te wspomnienia, bo tylko one potrafią ocalić od zapomnienia nie tylko naszą szkołę, ale i tych wszystkich, którzy tworzyli i nadal tworzą duszę tego miejsca. Jakże nie pisać wiersze? Jakże nie pisać wiersze? Jakże nie płonąć podzięce za dar najpiękniejszy, za serce? Tymi słowami pragnę przekazać najserdeczniejsze słowo uznania nauczycielom, seniorom za wieloletnią, sumienną pracę, którzy w swoich uczniach zasiewali nie tylko wiedzę, ale dobro, szacunek do ludzi, uczyli tolerancji i odpowiedzialności. Do odebrania nagród zapraszam nauczycieli seniorów. Szanownego pana Wacława Baranowskiego, wieloletniego dyrektora szkoły. Zapraszamy Leonginę Szowienię, приглашаем дочь Марии Антоновны Рощенко, госпожу Валентину. Приглашаем представителя семьи Збигнева Станиславовича Румарчика. Приглашаем сына Тамары Степановны Титоровой Александра. Квечена поня Алдона Вайчуняня. Запрашаємо пані Ірину Мацкевич, пані Дануту Липську. Запрашаємо пана Павла Гедройча. Запрашаємо również пані Ядвігу Хоткявіченя. Нестерпно не всі обіцяли. О врученні нагород попросимо пані директор. В этот знаменательный для школы день
мы не можем не вспомнить о педагогах, которые отдали все самое лучшее и светлое этой школе, о людях, которые долгие годы делили с нами все праздники и будни. Приглашаем Валентину Екатериничеву, Нелю Бедрицкую, Антонину Гребцову, Галину Сычеву, Людмилу Кирюшину, Евгению Маевскую, Ольгу Покутневу, Людмилу Самсонову, Ирину Голубеву, Светлану Гордонени, Елену Шеремет. Все, что было и есть добро в нашей школе, не могло бы заистинить без заангажування и высилку власти тих осіб, которые належат вырушившей так спонялой урочистости. За то, что и надо всем завше верні пьонца. Запрошаем шановну паню Кристину Адамович, пана Яна Покальниса, паню Янину Ячевську, пана Леона Сівіцького, пана Романа Роткевича, паню Алину Грині, паню Барбару Сосну, паню Ренату Дунаєвську. Запрошаємо чтігодного księдза Марка Гладкого, чтігодного księдза Тадеуша Ясінського. Приглашаємо Олександра Зубрякова. Чуть-чуть камеру не надо. Не-не-не, там все сразу. Хорошо, все, окей. Хорошо, хорошо. Девушка, отойдите на него. Девушка в белом. Ну, закрываете.
поколение учнів, дітей, внуків училося і учиться в нашій школі. За вілопоколіньову вірність школі, за вклад в розвиток її діяльності. Дякуємо і запрошуємо представників вілопоколіньових родів до одібрання пам'ятник. Запрошуємо представників родини учня 2-ї класи Адама Тарасюка, представителя родины Эвальда Йотко, Данилы Захарова, представителя родины Эдвина Усовича, Инеты Соколовской, представителя родины Даниэля Нечковского. Запрашиваем туда ближе. Представителя родины Юстины Було, Эрика Маковского, Карины Маковской, Даниэля и Камили Томашевских, Михала Ковалевского, Норберта Дурко, представителя родины Эвелины Голден, Дианы Гасюль. Запрашиваем, прошу. Вчера бегали с бантиками, с рогатками, а сегодня уже ведут к нам своих малышей. Ни одно поколение училось в нашей школе. Приглашаем представителей этих семей. Приглашаем представителя семьи Насти Яровой, ученицы 1-го Б класса. Представителя семьи Саши Фостер-Дагиса, Насти Грибцовой. Представителя семьи Карины Ликша, Риты Мурниковайте, Насти Качкан, Лаура Игната Бородкиных, Никиты Телешова, Александра Екатериничева. Ну, к сожалению, не прибыли. За офярность и зрозумение потреб школы, за сердце, которое коха и помага потребующим, за вспарчие, которое выволує радость, слова скеровано са нашим шановним родицам, которые са завше хентні до помоци. Сердечно дякуємо и запрашаємо ту пред сцене паню Анну Зводковську, Йоланте Лабун, Беатен Бартошевич, паню Аліцію Станчинську,
Krystynę Baranowicz, Danutę Lipniewicz, Genadia Rybaczonok. Zapraszamy panią Annę Bergman, panią Annę Kirdejka, panią Annę Bulienię, panią Wandę Dziemianko, panią Teresę Tomaszewicz, pana Andrzeja Jankiewicza, panią Teresę Bartusewicz, panią Alinę Bogdanowicz, panią Renatę Słotwińską. Zapraszamy panią Czesławę Tuczkowienię, panią Jolantę Karuninię, pana Zbigniewa Ingielewicza, panią Alinę Rugorza, panią Bożenę Dałkrzewicz, panią Alinę Golden, panią Renatę Żukowską, panią Agnieszkę Najmawiczynię. Закрывайте их. Вон, в конец, видите? Уже долгое время существуют добрые и тесные отношения с родителями, которые помогают в школе. Мы хотим их сегодня поблагодарить и представить. Приглашаем Александра и Ингу Шпиталёва, Жигимента Саклимаса и Елену Лебедеву, Марину Симонковене, Регину Семеновене,
Юлию Екатериничеву, Ольгу Терешову. Dziękujemy wszystkim. Teraz natomiast po zabraniu głosu prosimy dostojnych gości. Zapraszamy pana Stanisława Cygnarowskiego, konsula generalnego ambasady Rzeczpospolitej Polskiej w Wilnie. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj być tu razem z Państwem w dniu tak ważnym dla szkoły i dla społeczności wokół szkoły zgromadzonej. Pozwólcie Państwo, że odczytam list od pana ambasadora Jarosława Dubińskiego, skierowany do Wileńskiej Szkoły Średniej imienia Joachima Lelewela, a kierowany na ręce pani dyrektor Edyty Zuber. Wielce szanowna pani dyrektor, szanowni pedagodzy, pracownicy, drodzy absolwenci i uczniowie. W 70. rocznicę narodzin szkoły, to jednak jest potrzebne, w 70. rocznicę narodzin sławnej szkoły, pierwszej szkoły polskiej w odmienionym po II wojnie światowej w Wilnie, szkoły, która nawiązywała do pięknych polskich tradycji poprzedniczych z okresu międzywojennego, nauczyciela i wychowawcy ponad 5000 absolwentów, dziś rozproszonych po świecie, ale zawsze pielęgnujących pamięć o szkole, uczuciem do niej złączonych i w jej wierze. Wileńskiej piątki, która zawsze gwarantowała swym uczniom znakomite wykształcenie i wychowanie, ciągle młodej mimo 70 lat i ciągle wśród najlepszych w szkole średniej imienia Joachima Lelewela. Z dumą, że mogliśmy przyczynić się do utrwalenia pamięci o losach szkoły i jej absolwentów zapisanej w kronice pani pedagog Krystyny Adamowicz. Proszę o przyjęcie serdecznych gratulacji z okazji wspaniałych osiągnięć, tak dobrze widocznych w porze jubileuszowych wspomnień i refleksji. Szczerych podziękowań za trud kolejnych dyrektorów szkoły, dawnych i obecnych pedagogów i pracowników. Gorących życzeń, tysięcy nowych sukcesów dla wszystkich, którzy szkołę tworzyli, tworzą i będą ją kształtować w przyszłości, a więc dla jej kierownictwa, nauczycieli, absolwentów, obecnych i przyszłych uczniów i ich rodziców. Serdecznymi życzeniami Jarosław Dubiński. Zapraszamy wicemarszałka Sejmu Republiki Litewskiej, pana Jarosława Narkiewicza. Szanowna pani dyrektor, szanowny panie konsule, szanowna samorządowa władza, gerbiami valdžios atstovai, uważajmy gości здесь присутствующие с давних времен и теперь, недавно, здесь еще в школе учащихся. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Ale przede wszystkim chciałbym podziękować organizatorom dzisiejszej imprezy. Raczej reżyserom. O, dziękuję. Integracja językowa nigdy nie zaszkodzi. Za obraną koncepcję dzisiejszych obchodów. Wiemy pięknie, że na każdej uroczystości każda szkoła może poszczycić się programem artystycznym, wychowankiem teatralnym. Tego jest i widzieliśmy dzisiaj tutaj także. Ale właśnie obchody jubileuszowe, tym bardziej 70-lecia, tym bardziej piątki, właśnie powinny być zafiksowane wspomnienia.
wspomnieniami których możliwe, że czasów tamtych odległych, 44-tych, 6-tych nie było dużo. I jak to się mówi za słowami księdza Twardowskiego, spieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą. Więc wielu, wielu osób możemy kochać poprzez wspomnienia. Poprzez wspomnienia, których nie zabrakło właśnie w książce pani Krystyny Adamowicz, w książce innej, ale przede wszystkim zafiksowanej w wypowiedziach żywych świadków. I za to wszystkim wam dzięki, rzeczywiście bardzo treściwie się słuchało. Przede wszystkim jeden wniosek. Należy brać przykład i chyba bierzemy przykład z tego, jak w tych latach powojennych wymienione dzisiejsze osoby, które są i z nami, tworzyły odradzające się potrzeby oświaty, oświaty, która zresztą nie była zaginęwszy, była tak nieoficjalnie, ale to było odradzające się. Innym przykładem, który warto od nich zaczerpnąć w dniu dzisiejszym, to kiedy jeszcze się nie odrodzili, kiedy organizacyjnie, formalnie zespolili się, już trzeba było bezpośrednio walczyć za to, żeby to zachować. Lata 46 jest przykładem, kiedy to w powstałej piątce już powstało niebezpieczeństwo przemiany na inny język nauczania. I jakby nieprzypadkowo, ale ta historia się powtarza, kiedy przeanalizować, jak tylko czas jest trudny, to władze miejscowe jakby państwowe zezwalają na czegoś się odrodzenie. Jak tylko się widzą, że się odradza, więc wtedy idą jakby niepośrednie przeszkody. Tak ówczesnych czasów minister Koniowa niby to nie mógł oficjalnie zamknąć tę samą piątkę, ale robił czynności, aby właśnie pion polski został jakby samoistnie rozprowadzony, choćby tym, że brakowało podręczników, chociaż w sąsiedniej Białorusi i Ukrainie już było tych podręczników w języku polskim wystarczająco, bo tam właśnie szkoły z polskim językiem nauczania zamykali się. Do czego idę? Dążę do tego, że ten przykład godny jest naśladowania i w czasach 55-tych, i w czasach 80-tych, kiedy to trzeba było też zachowywać, i w czasach 90-tych, kiedy my odradzaliśmy się, kiedy tworzyliśmy więcej powstające, ale już było niebezpieczeństwo z nowodrodzającej się władzy litewskiej. I na zakończenie wątek porównawczy dzisiejszych czasów. Szkoła odrodziła się, szkoła wygląda całkiem inaczej, inaczej wizualnie, inaczej gdzieś ciepło mamy tutaj, chociaż pan mer mówił, że z powodu tego, że słoneczko świeci, ale jestem przekonany, że i w czasach mrozów będzie ciepło. Ale powstają inne zagrożenia. Powstają zagrożenia, jak dalej przeakredytować ją. I mimo tego, że samorząd na pewno czyni kroki, aby to się udało, jednak jakieś przeszkody merytoryczne nie udaje się nam wspólnie i w Sejmie, w Ministerstwie rozwiązać, niby to tam kryteria, które narzucone. Myślę, że ten przykład, który przez wiele lat nam służył, będzie pomocny w dniu dzisiejszym. Właśnie z powodu pamięci do tych osób my musimy patrzeć w przyszłość pozytywnie, patrzeć tak, że szkoła ta nie będzie się zanikać, a odwrotnie. Będzie się rozrastać i rozrastać. I tego szczerze wszystkim życzę godnego do naśladowania przykładu. Спасибо большое вам всем за то, что через эти года вы смогли проявиться примером, как можно вместе в одних стенах содруживать. Вместе поляки, русские, и найти общий язык, развивая каждый свои традиции, но совместно один другого дополняя. Спасибо вам большое за это, и в едности наша пшишность. А символичнее, очевидно, памятка така подтверждается, что выбраны через вас особы в Сейме у вас теж пам'ятаю. И то, что пан мер Камінський мови, что и уставы что-то там меняю, він смысле, что и то на то прийде час. Найважніше, чтобы было бы выявлено
потреба, так как виявилися попри створення оборони школи, всього найліпше. А покажуть нам, що то є. Очевидно, здесь были вырождены вели-вели особ. Нигде того за дуже нема, więc по нараде с паню директор теж хотели бы мы подзинковать. Прежде всего, с указу 70-летия школы имени Йохима Лілівеля, директорові школы средней Йохима Лілівеля в лятах 80-2007. И повім ще же также и отчасти 3 місяці моему директорові, бо тут и на п'ятому курсі мала практику теж студентську і прошла теж дуже таку, звісно, добру школу. Пану Вослові Барановському. Пані Тарасі Белінській. Віце-директор до справ навчання. Значить, скину компетентну і вшеляку працю. Пані Світлана Новельська. Віце-директор до справ позалекційних. Дякуємо пані Ельвіжі Ліщевській. Время, щоб ніги подякувати Йохима Лілівеля Відуріння Смокіклу з 70-річчя Прога пані Йоланти Борисов'єні. Я тут відбував смоки тої методині. Пане директор, пане кос. Мама ця мені прийшла. Діделіс Ачу пані Наталії Вікторовій. Прадіння у класі смоки тої методині. Tegul išmintis lydi jūsų veiklas, sėkmė darbus, geranoriškumas ir supratimas šalia esančios žmonės. І доцінюємо всіх панів большое терпіння, слушання і смотрення. Дякую сердечно для пані Чеслави Тускувєній. Що нічонце ради школи, бо власне родітельце, а от співпраця з родіцями дуже-дуже дуже це залежить. І дійсно виказались в цьому. Дякую всього довгих літ взаєморозуміння і успіхів. Віце-прем'єр. О забрання голосу попросимо посла на Сейм Республіки Литовської пана Михайла Мацкевича. Шановні панство, уважаємі друзі, дуже повідомо вже так пекне слов, але мислю, що ніде не буде досить, бо то не звикла школа, бо то jednak cała instytucja, która miała ogromny wpływ na kształtowanie nie tylko środowiska szkolnego, nie tylko tej rodziny szkoły, ale na całe społeczeństwo, przede wszystkim w Polsce, jako pierwsza polska szkoła, zachowując wierność swoim ideałom, która
трудных часах, разное там бывало, але то, что заставило, то, что ушелковало, здесь и мамы сами. Мамы пекно зорганизовану сполечность польську, мамы лидеров, которые прошли через ту школу, мама пані Кристина Адамович, которая заставила эту историю, я так пекно, пекно тому школу. И, очевидно, что здесь целый пятый для вас и найпекнейшее слово. Але не притягаем, теши тот факт, что школа разумеет, хиба за то не только за щиты, за то не только гонор иметь таку и працовать дійсно власне в такій школе, але за то есть и пекне зобов'язання. Мам надія, ясен хиба певен, за так и дійсніші навчителі, и учнєві również я запишем до истории этой школы, до истории, до деев Вильна, Вильнишизны, Литвы, за те книжки, часы мамы ближайшие, демократичнейшие, может, в чем-то труднейшие, але книжки выдавать уж можем и списывать свою историю так само. Więc myślę, że co 2-3 лета będą указывали się деи, хроники этой школы, и, напевно, будет и оким, и очим, и у ваших деях, и у вашей праці написать, и о ваших, в общем, деятельности на жеч сполучности польской и российской, хиба, на жеч той нашей интеграции меньшості народовой, не завтра в легких варунках новой молодой демократии литовской, але мисля, що спільними силами, ми дробності подалами, і Литва розквітне пєкним, як те руже, і пєкним бійцем, і вже там бендов і наше бяло-червоне квяти, і народове бяло-червоне. Вислідо вам найвітнего цього власне, як і відповідає. Dziękujemy panu posłowi. O zabranie głosu poprosimy wicemera miasta Wilna, szanownego pana Jarosława Kamińskiego, wraz z panią Danutą Norbert. Panie konsulu, panowie posłowie, panie dyrektor, koleżanki, przyjaciele, koledzy, gerbimi drodzy i kolegos, уважаемые друзья. Так się стало, że спішила на tą uroczystość. No i w drodze miałem chyba czasu na 6,5 godzin rozważań. Wyprowadziłem definicję. Mój nauczyciel i mój dyrektor, pan Dawidowicz, chyba to jakoś oceni później, moje powiedziane, a przyszłam do wniosku, że długowieczność szkoły bezpośrednio jest zależna od siły interakcji między członkami jej wspólnoty. Zastanowimy się nad tym później. Wspólnota szkoły naprawdę jest aktywna, była aktywna. І тут є особи, які виступували. Не було в ті часи легко, але хтось мусив щось зробити. З неба нічого не спало. Так як пані Дючевська мусила зорганізувати забави, так як пані Адамович мусила написати книжку, так як пан Штурмович всюди мусив бути першим, бо то був з першої польської школи фацет. І та активність спільноти школьної приложилася на те, що та школа дійсно обходить своє 70-ліття. Добрий приклад до наслідування, бо не раз школа мала поважне визвання. Пам'ятаємо, як були ми свідочені, були ми разом в року 2009, як були ми разом в 2010. Зараз маємо нову якість, новий етап,
Miejmy nadzieję, że za pomocą pana marszałka Sejm nareszcie nowelizuje ustawę o oświacie i zezwoli na drugie gimnazjum. Dobre myśli jestem, panie Jarosławie. A skoro mówiliśmy o wspólnocie, to na ręce pani dyrektor chciałbym złożyć list dziękczynny. Vilniaus Joachimo Lelevelio vidurinės mokyklos bendruomeniai už nuoširdų kūrybingą pedagoginį darbą ir mokyklos tradicijų puoselėjimą įstaigos 70-mečio proga Vilniaus miesto savivaldybės meras Artūras Zuokas. Na teraz... Nie, jeszcze pani zaczek. Dalej o wszystkim powie Danuta, bo ona jest odpowiednia... odpowiedzialna, przepraszam, za persony. Nawiązując jeszcze tutaj wspólnoty i do tego, co na początku powiedział pan Aleksander Kisielewski, żeby z okien szkoły świeciło dobre światło, tak? No właśnie, to od tej aktywności, tej wspólnoty i zależy. Uważaj, moi drodzy, ja będę kratek, wspomnę to, jak my byli w mieście i przeżywali trudne momenty, связанные со школой в 2009 году, в 2010 году. Тогда мы на себе, можно сказать, испытали, что только общественная активность приносит какой-то результат. Сегодня мы на очередном этапе. Мы сейчас хотим, чтобы управление разрешило вам аккредитироваться. Но как поступит министерство? Потому что у нас законы то принимаются, то отменяются. Я не уверен. Но все в ваших руках. Все зависит от вашей активности. Как тут вначале сказал Александр Кизелевский. Для того, чтобы добрый свет светил с этих окон, нужна ваша активность. Все в ваших руках. Всех благ вам. И спасибо за то, что мы в трудные моменты можем быть вместе, можем действовать сообща. Vilniaus miesto savivaldybės administracijai dėkoja Vilniaus Joachimo Lelevelio vidurinės mokyklos direktoriai Editai Zubel už nuoširdų ilgametį ir stropų darbą mokyklos jubilėjaus proga. Скромный презент. Ой. Еще что? Пані директор, є ще, так? А зараз речення. А зараз речення. Так все стало, що мав малютке щастя, яке учень ще до другої класи, до єдної зі шкіл міста Вільня. Як то кожне дітко при одробянні лекцій знайдує тисяч питань, аби те лекція не робити. І, власне, потребує відповіді. Бо як мама не відповіда, то потрафі запитати у бабці, чи мама з нею училася в школі. Więc колінний раз, коли то дітко не хотіло одрабити лекцію, а мусяло, запитало, хто вимислив про школу. І понівеж, направді, потребувало відповіді, мусяло зеркнути до зрудла, яке є завжди в засінгу ринки, то є інтернет. І дуже дуже відповіді знайшла о тим, skąd ta szkoła, kto wymyślił, jak i dlaczego, ale jedna odpowiedź bardzo zaciekawiła i chcę przeczytać. Niewidomi ludzie zapragnęli poznać słonia, ponieważ jednych nie mogli zobaczyć go, próbowali zebrać informacje o nim, dotykując różnych powierzchni jego ciała. I tak człowiek,
który dotknął ucha słonia, powiedział, że jest on szorstki i płaski, podobny do dywanu. Ten, który dotknął trąby, uznał, że przypomina węża. Ślepiec, który obmacał nogę, był przekonany, że jest podobny do grubej kolumny. Ten, który obmacał bok, porównał go ze ścianą, a ten, który podeszedł do słonia od strony ogona, nie opał się wrażeniu, iż to jest gruba linia. Tak naprawdę to nie ma znaczenia, o czym kojarzyły się ślepcom części słonia. Ważne jest to, że każdy z nich pomylił część z całością. На подставе фрагменту творил воображение целого слоня. Шановні панство, звертаемся до грона. Так есть, же школы видим мы каждый за своей стороны. Влада с одной, на учителя с одной, родители с третьей, а молодежь с четвертой. Школа Лилевеля есть то школа, которая есть целостью и которая служит для каждого и справя хенчи, marzenia i zadowalania potrzeby każdego z nas, i rodziców, i polityków, i władzy, a przede wszystkim młodzieży. Z całego serca, żeby i po roku, i po 10, i po 30 było tak samo. Wszystkiego najlepszego. Dobry dzień, mieli Joachimo Lelevelio mokyklos mokiniai, jų tėveliai, mokytojai ir svečiai, kurie susirinko šiandien į šią gražią ir iškilmingą šventę. Išties nedažnai tenka dalyvauti tokiuose garbinguose, solidžiuose renginiuose kaip 70 metų jubiliejus. 70 metų jubiliejus tiek žmogui, tiek mokyklai, tiek bet kuriai organizacijai yra iš tikrųjų garbingas, solidus ir įpareigojimas. Ir ką aš norėčiau pasakyti, iš ties per 70 metų išmintingai naudojant laiką, kiekviena organizacija gali pasiekti skirtingai, viena daugiau, kita mažiau. Bet kiek pasiekė Joachimo Lelevelio vidurinė mokykla, mes šiandien puikiai matom ir jaučiam ir žinom. Tai iš ties man labai svarbu kaip švietimo skyriaus vedėjui, kad kiekviena organizacija dirbtų kaip laikrodis, kaip sklandus mechanizmas. Ir mes tai šiandien matome šioje mokykloje susirinkę čia. Na, o kiekvieno iš mūsų darbas, kiekvieno žmogaus, kiekvieno darbuotojo indėlis yra labai svarbus kiekvienai organizacijai, kiekvienos organizacijos gyvenimui, taip ir šios mokyklos. Todėl šiandien norėtume apdovanoti mokytojus, darbuotojus, kurie prisideda prie šios mokyklos puoselėjimo ir prie, sakyčiau, ateities, sklandžios ir mokyklos efektyvaus gyvavimo. Taigi, kviečiame atsiimti padėkos raštą ir nuoširdžiai dėkojame už nuoširdų kūrybingą pedagoginį darbą mokyklos 70-mečio jubiliejaus proga šokių mokytoja Ieva Abariūnė. Padėkojame technologijų mokytojų metodininkai Jolantai Boris. Kviečiame atsiimti padėkos raštą ir nuoširdžiai dėkojame pradinio ugdymo vyresniai mokytojai Lilijai Klenovskai. Dėkojame rusų kalbos vyresniai mokytojai Nijolei Petkuvienei. Thank you.
pradinio ugdymo vyresniai mokytojai Inai Sirnickai. Chemijos mokytojai Jevgenijai Skilon. Prieš mokyklinio ugdymo pedagogijai Emilijai Šetek. Anglų kalbos vyresniai mokytojai Irinai Tuminė. Raštinės vedėjai Teresai Markovskai Gerulis. Direktoriaus pavaduotojai ūkio reikalams Vidmilai Kuklis. Inžinieriui kompiuterininkui Valdemarui Gerulai. Na ir už išmintingai valdomą mokyklą, nuoširdų darbą ir bendradarbiavimą visais klausimais. Dėkojame direktoriai Editai Zubė. O zabranie głosu prosimy przedstawicieli macierzy szkolnej, szanownego pana Józefa Kwiatkowskiego, posła na Sejm Republiki Litewskiej, prezesa macierzy szkolnej. Oraz panią Krystynę Dzierżyńską. Szanowni państwo, proszę moja gospoda, в первую очередь хотел бы иметь свое имя и в имени польской молодежи школьной поздравить всех, которые здесь были награждены, всех, которые были отмечены, и тех, которые здесь вообще находятся в зале. Szanowni Państwo, rzeczywiście mamy tę piękną uroczystość tego chlubnego jubileuszu. Dziś sięgamy pamięcią do roku 1944. Jakie to były lata? Widocznie pogłębiać się nie jest potrzeba. A więc w tym czasie powstała pierwsza szkoła w polskim języku nauczania. W ogóle pierwsza szkoła z polskim językiem nauczania w Wilnie, a i w ogóle możliwie i na Wileńszczyźnie. Jako pierwsza szkoła na pewno był to wielki zaszczyt, był to wielki honor. Natomiast myślę, że to było wielkie wyzwanie. Myślę, że to była wielka odpowiedzialność. Myślę, że to była
wielki dróg nauczycieli i rodziców. Bym powiedział nawet heroizm pełen, ponieważ za pracą tej szkoły śledziły dziesiątki oczu, słuchały dziesiątki usz, co się tam robi, jak się tam uczy i czego to się uczy. I nie tylko słuchały, nie tylko chciały wiedzieć, co w tej szkole się robi i mówią, ale nawet to, co myślą. I dlatego dziś my z wielką wdzięcznością myślimy o tym okresie. Myślimy o tych ludziach, myślimy o tych rodzicach, którzy tu przyprowadzili swoje dzieci. A było to często już nie tylko dzieci, a i młodzież dorosła. Dziś my widzieliśmy historię szkoły. Faktycznie to nie tylko historia szkoły, a historia tego środowiska. I jest to droga do zachowania tożsamości, jest to droga do zachowania narodu. Ponieważ ten, kto traci pamięć historyczną, ranie czy później traci swoje przynależność do tego czy innego narodu. A więc rzeczywiście widzieliśmy tu przykład, jak trzeba tworzyć historię małych ojczyzn. Czasy przeszły. Szkoła jest organizm żywy i on żyje tak, jak żyło całe społeczeństwo. Jego tworzyło społeczeństwo. Ale historia kubem się toczy i dziś w dobie obecnej tak samo jest wielka odpowiedzialność za losy tej szkoły. To już było mówione i nie chcę się powtarzać, że pierwsze te truty zostały pokonane, że szkoła istnieje, że dzięki wielkiemu wysiłku społeczności, dzięki wielkiemu wysiłku społecznych organizacji, a także i pracy naszych ludzi w samorządach, rzeczywiście zdołali się pokonać ten pierwszy kryzys. Chciałbym wierzyć, wierzę, że pokonamy ten drugi etap, że tu powstanie już w szybkim tempie gimnazjum. I teraz chciałbym tylko jeszcze ostatnim zdaniem zwrócić się do rodziców, do tu obecnych i nieobecnych, do waszych, przez was, do waszych sąsiadów, krewnych. Szkoła, jak się mówi, narodem stoi. Szkoła mocna ludem. I właśnie tym staraniem, które my tu robiliśmy, jest potrzebna też wasza starania. A krócej mówiąc, dopóki będą dzieci, będzie gimnazjum, a według statystyk, dziś właśnie rozpatrywaliśmy budżet rodzinny na rok 15 i tam statystyki wskazują, że ilość mam to oczekiwana w 15 roku ilość mam, którzy rodzą dzieci, nie będzie mniejsza, czym w 14. A więc życzę, ażeby były dzieci, życzę, ażeby były to uczniowie i życzę wszystkim dobrej pomysłności. A na ręce pani dyrektor chcę złożyć dyplom, podziękowanie dla wszystkich nauczycieli, dla wszystkich uczniów, dla wszystkich rodziców. I proszę pani dyrektor odebrać dyplom dla wszystkich kolektywów. Polska Matka Szkolna jako głównym celem jest faktycznie wychowanie się nauczycielstwem. Także przyznała podziękowanie, dyplomy dla
przemykło nauczycieli i teraz poproszę o odebranie. Podziękowanie. Dla pani Reginy Bogdanowicz, nauczycielki metodyka języka angielskiego. Dla pani Jolanty Kariunienie, starszego nauczyciela nauczania początkowego. Podziękowanie dla pani Reginy Sawlewicz, wicedyrektor do spraw pozalekcyjnych. Oswalda Kuźmickiego, nauczyciela metodyka języka polskiego. Podziękowanie dla pani Barbary Cubocz, nauczyciela historii. Podziękowanie dla pani Alicji Rogilewicz, starszego nauczyciela muzyki. Zapraszamy panią Ilonę Akińskienię, nauczycielkę metodyk języka litewskiego. Dziękowanie dla pani Reginy Sienkiewicz, starszego nauczyciela języka polskiego. Podziękowanie dla pani Lilii Czajkowskiej, starszego nauczyciela wychowania fizycznego. Panią Alinę Walczunienię, nauczycielkę metodyk nauczania początkowego. Светланы Кривки, науczycielki metodyk klas początkowych, prezes szkoły Macierzy Szkolnej, Szkoły Średniej imienia Joachima Lelewela w Gdyni. Podziękowanie dla pani Wiesławy Mieszkuniec, nauczycielki metodyk języka polskiego, prezes szkoły Macierzy Szkolnej w Filii imienia Wiewulskiego, Szkoły Średniej imienia Joachima Lelewela. Gratulacje dla wszystkich wyróżnionych i do następnych klubów jubileuszy. Dziękuję bardzo.